Kita tengok burungnya guys. Tuh guys, anaknya guys. Melihat guys. Kakak tengok, kakak senang gak? Melihat guys. Itu mau ditangkap atau gimana? Tangkap. Untuk? Tuh piara sampai gede. Jangan dicopot itunya. Kenapa? Hah? Takut induknya ya. Takut marah induknya. Ini kita ambil. Ambil apanya? Burungnya. Buat? Dirawat sampai gede ya. Kan sudah ada kakak punya. Biar tambah banyak burungku.